Ахь хьан юьхь гойтучехь тӀаьхьалонаш юьйлур ю. Нохчийчохь беха хьан гергара нахана зе хила мега. Es macht keinen Unterschied, ob du ein Krieger früher warst oder nicht. Цхьа а башхо яц, хьо тӀамехь дакъа лаьцна ву я вац. Уьш Кадыровна дуьхьал долчу адамийн хӀун дайа гӀерташ бу. ХӀинца Интерполехула до цара иза. Юха набахти чу бухку. Набахтера Оьрсийчу хьажо. Цигахь шеко йоцуш валар хир ду. Sie würden mich foltern. Цара суна тӀехь къизаллаш лелор ю, мацалла хьоьгуьйтур ю. Сан гергара нах бойур бу, ас сайна хуург дерриг а дӀадийццалц. ТӀаккха цара оцу информацех шайна кхидӀа пайда оьцур бу, сан гергара нах лоьхуш. И дахлуш, дахлуш, дахло. Es gab auch einen Fall, da hatte ich den Ring. Хьалха суна тӀехь Ичкери билгало йолу мухӀар долчу хенахь хилларг, соьга иза дӀадаккха элира, хӀунда аьлча цо со зудчух таро дера. Иштта кегийра хӀуманаш олуш ма-хиллара леладо цара. Тхо карзахдаха гӀерта уьш, оха дуьхьало йо, тӀаккха цара тхо дӀалаца тарло. Zwar arbeite ich und hab Со болх беш волуш а, соьга мел оьшург долуш а, со ерриг 100 процентана кхерамзаллехь вац кхузахь, Австрехь. Суна паргӀат ца хета кхузахь. Истечение 20 лет войны России против чеченцев не окончено. Убив, пересажав и запугав инакомыслящих, в Чечне российский террор переместился на улицы европейских городов.